tabi'in, ikutin dia. Mun temele jari dengan baik. Mun yaq pe mele jari dengan baik, jok bebas ngumbe-ngumbe mele mpe wah. Ngumbe-ngumbe angku mpe bebas. Laguq mun pe mele jari dengan baik, maka harus ikuti sahabat, tabi'in, dan atba' tabi'in. Kenapa? Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan khairul qurun, sebaik-baik generasi. Generasi paling jeneng, paling bagus, paling baik. Sehingga ite mun temele jeneng, bagus, baik, harus mengikuti mereka yang sudah diakuin sebagai orang yang bagus, orang yang jeneng, orang yang baik. Yang keempat harus diikutin, terutama sahabat. Sahabat yang Allah katakan kepada mereka, radhiyallahu anhum. Allah ridha kepada mereka. Redaqne sahabat ini siq Allah. Mun redaq ye, bagus atau ndeq? Bagus gati. Mun bagus, mele kite ngikutin ye. Mele, mun temele bagus. Mun pe siep ndeq bagus, je bebas. Mele-mele mpe kah. Laguq mun pe mele bagus, ne carene. Ikutin dengan-dengan siq wah bagus. Dengan-dengan siq wah redaqne siq Allah. Bahkan mereka para sahabat dijamin masuk surga. Dijamin masuk surga. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa kullan wa'adallahu al-husna." Dan seluruh sahabat dijanjikan oleh Allah al-husna. Apa itu al-husna? Yaitu surga. Berarti seluruh para sahabat tejanji surga. Nah, mun temele tame surga, maka ikutin dengan siq wah tejamin tame surga. Mun yaq pe mele tame surga, je bebas, mele-mele mpe wah. Bebas. Ya, laguq nengke ite kan kenyataanne mele tame surga doang deh. Araq ke siq ndeq mele tame surga? Coba angkat tangan julu siq ndeq mele no. Naraq, selapuqan temele. Maka, mun temele tame surga, silaq turut dengan-dengan siq wah tejamin tame surga. Dari dulu ini disuruh kita ngikutinnya. Oleh karenanya dalam agama ini nggak boleh ada hal yang baru, nggak boleh. Ndaq den datengang hal-hal baru leq dalam agama ini, ndeq kanggo. Tugas kita melanjutkan yang sudah ada. Mbe siq araq siq dateng lengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, terus liwat lengan sahabat, liwat lengan tabi'in, liwat lengan atba'ut tabi'in. Ino no siq tamalang, ino teterusang malik. Angkaq akidah salaf ini akidah wah laeq, wah ini wah laeq gati wah. Ie akidahne Nabi ente sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan seterusnya. Munculnya akidah-akidah siq baru ini karena tidak mengikuti akidah para salaf. Muncul terus hal-hal baru. Siq baru-baru inilah tearanin isiq bid'ah. Yang baru-baru inilah dinamakan dengan bid'ah. Ya, misalkan contoh hal-hal baru, misal di antara laeq, leq awal-awal hal yang baru, yaitu mereka tidak mengimani adanya takdir. Sedangkan Nabi ente sallallahu alaihi wasallam badaq ite araq siq aran takdir. Sahabat kemudian mengatakan araq siq aran takdir. Leq zaman tabi'in muncul beberapa kelompok manusia mengatakan ndeq naraq aran takdir ino ngene, padahal ie ngaku jari dengan Islam. Nah, meyakini ndeq naraq takdir ini hal baru dalam Islam. Sedangkan Islam siq laeq mengatakan takdir itu ada. Dengan si baru ini mengatakan ndeq naraq takdir. Nah, ye si ngenang ndeq naraq takdir ini, dia mendatangkan hal baru di dalam agama. Hal baru ini apa arane? Bid'ah arane. Bid'ah di dalam akidah. Kemudian datang malik araq kebid'ahan, yaitu yang ngerekeng zikir ngadu batu. Takbir 100, ngene toloqne batu 100, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahmid 100, toloqne batu 100, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tahlil 100, toloq batu malik, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Nah, leq agama Nabi sallallahu alaihi wasallam ndeq newah melakukan hal ini, ndeq newah. Tiba-tiba leq zaman tabi'in araq beberapa dengan melakukan hal ini. Beberapa orang melakukan hal ini. Hal ini tidak ada dulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba muncul leq zaman tabi'in. Berarti ini adalah hal yang baru dalam agama Islam. Hal yang baru dalam agama Islam ini apa arane? Bid'ah arane. Kenapa? Karena tidak dia melakukan seperti dulu, cara dulu. Laguq datengang hal-hal si baru. Oleh karenanya kita ini nggak boleh mendatangkan hal yang baru, apa si wah araq, ino terusang, lanjutang, ngeno doang, lanjutang, lanjutang. Ya ini si agama as-salaf as-salih. Akidah as-salaf as-salih. Manhaj as-salaf as-salih. Metode, cara, jalan as-salaf as-salih. Apa arti as-salaf as-salih ngenteng oneq? Dengan laeq si pecu-pecu no. Karena araq dengan laeq laguq ndeqne pecu. Araq atau ndeq? Araq lueq. Nah, nengke si wajib teturut ini adalah dengan laeq si pecu no, ye turut. Sai kenene dengan laeq, yaitu Nabinte sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, tabi'in dan atba' at-tabi'in. Salaf ngenteng no, berarti ne manhajne Nabi ne, metodenya Nabi. Mun tengenang akidah salaf, berarti akidahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye kenene as-salaf as-salih. Ya, nah, tugas kita sekarang melanjutkan yang sudah ada. Ndak datengang hal-hal baru, jangan. Ya, lueq ite mele tampil beda lain daripada yang lain, misalkan hebat atau apa ngene, akhirnya datengang hal-hal aneh, ndeq tuah denger ye, ndeq naraq leq kitab, ino leq kaneng kesampeang terus. Akhirnya dia mendatangkan kebid'ahan-kebid'ahan, hal-hal baru. Dan seluruh hal-hal baru ini harus tesaut. Terakhir rubin araq ngenang leq Quran araq sopoq surat, arane surat Penyanyi. Ngene. Kan araq surat Penyanyi leq kaq. Ndeq noah ulama ngenang ngeno. Ndeq naraq leq kitab. Sulu-sulu nengke ngenang ngeno. Berarti ini hal baru, ini hal baru, baru dalam agama. Mun hal baru, bagus atau ndeq bagus? Ndeqne bagus, saut, ye saut. Si tepete adalah care laeq no. Sai si laeq ino? Nabinte sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Ini ingin mendatangkan hal baru sehingga mungkin terlihat dia, "Oh, hebat, baru datengangne jenang ruene," ngene. Padahal justru ngerusak jadinya. Karena ite dengan Islam tugaste lanjutang si wah araq, sampeang si wah araq, ndaq malik miaq-miaq angku sere si baru-baru. Itu dia dakwah salaf as-saleh ini. Ya, tenejak ide aning si laeq no, sai laeq ino, Nabinte sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Angku sere Nabi sallallahu alaihi wasallam si laeq masih araq ke nengke tertulis, ke nengke tertulis, terjaga. Ulama kita ino pegaweanne jagaang ite ajaran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulisangang ni tengno. Ya, sehingga terjaga. Nah, ndaq sugul lengan ino no, ndaq sugul. Ino-ino ah, ndaq rombo-rombo ye malik. Romboqang de ya Malik, apakah gine sere jeneng ke peromboqan nino? Ndeqne jeneng, sere cenge jarine ya. Cenge jarine. Si jeneng no, si tinggalangangne ite si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ino tepelajarin, tadeng-adeng melajarin ya, ngumbe ampun akidah Nabi te sallallahu alaihi wasallam, ngumbe ampun ibadahne, ngumbe ampun akhlakne, ino tepelajarin. Kemudian setelah kita tahu, kita amalkan dia. Setelah kita amalkan, kita sampaikan kepada orang lain. Ya ino, siaran akidah as-salaf as-salih, manhaj as-salaf as-salih. Ya ine isin dakwah tine teberusaha untuk selalu berada di atas manhaj as-salaf as-salih. Karena hanya satu itulah jalan keselamatan ganggaqne. Selamat di dalam beragama ini, jalan rurungnya adalah beragama sesuai dengan caranya as-salaf as-salih. Ingetang ni te si Nabi te sallallahu alaihi wasallam, umat ini gina pecah jari pira ngene? 73, subhanallah. Lueq atau sekediq 73? Lueq. Nengke mun araq rurung nengke 73 leq rurung ngeno. Si aning burne enggak sekeq rurung. Sedangkan ite ni de tuah aning burne ni misal. Araq 73 bereten rurung ni. Pilen salaq sopoq aning burne. Ngene, ngene. Sedangkan ite ni tuah aning burne. Pineng atau ndeq? Pineng ite 73 lueq rurung ni. Sekeq doang ini si gin aning burne ngene. Si lain mbe jani gin aning. Pineng ite. Sehingga butuhlah yang namanya ilmu itu. Nabi te mengatakan 73, subhanallah. Kulluha finnar, selapuq rurung ini jauq aning nerake, si jauq aning surga enggak sekeq. Kah, subhanallah. Kepusaq, mele te aning burne, laguq kepusaq, bendeqne masalah, tulak malik. Atau seandai kata ni tebu tulak, alur kah kuengkah, mbe misal otak rarangan, misal kepusaq ite aning mas bage, misal kepusaq ite aning peringge, misal, enggak masalah. Tebalik leq mas bage, kan ndeqne masalah. Laguq laun mun rurung agame ine, kepusaq ite leq rurung agame ine. Mbe gin taning? Kan nerake aning nemono kepusaq. Kulluha finnar, selapuqne leq nerake, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti mun kepusaq tene, mbe aningne? Nerake. Bau ite gin bebalik leq nerake? Tekawe beke. Yang ke bahayane ini. Ya bahayane sehingga ini tebu main-main. Harus tetaoq ya mbe ya rurungne as-salaf as-salih. Karena si sekeq ino Nabi kita bebasa, ya, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma ana alaihil yaum wa ashabi." Rurung si sekeq ino adalah rurung si lekainku jelo ine. Dan si lekaine si sahabatku jelo ine. Napi kenane si lekainku si aku jelo ine, yaitu rurung aning surga ino adalah cara beragama Nabi sallallahu alaihi wasallam leq jelo ino. Dan cara beragama sahabat leq jelo ino. Sehingga jemaah nuah khatam kitab ini tulak malik ngeno doang. Temuter-muter tubengan ini. Tubengan leq rurung as-salaf as-salih. Daripada ketuk-ketik laguq ternyata dia nia rurung no. Misalkan ngulung enteng tono, tubengan muter-muter tono ah, laguq tetap berada di atas jalan as-salaf as-salih. Setelah kita berusaha, tugas kita hanya berusaha dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melihat usaha kita. Tugas kita hanya berusaha, beke hasil kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mun gitaq ite tetu-tetu berusaha isi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu akan menjadi sebab disayangnya kita oleh Allah. Mun wah gitaq ite tetu-tetu berusaha, berusaha ite untuk mengetahui mbe akidah salaf ino. Berusaha ite untuk mengetahui mbe ibadah sahabat ino, ngenteng anu. Tetu-tetu berusaha. Laguq ternyata ndeq teman paham 100 persen. Bue umur Noah misal ke. Ini ke ngeno kira-kira. Ini gati, apalagi ilmu ini ya lueq, ida subhanallah, lueq ilmu ini. Sedangkan umur te nggak sekecot umur te ini. Nggak sekecot umur te. Ya, ilmu ini pada maraq laut no, sere tebetengaq, sere dalem bepen. Laguq mun tembutang leq sedi-sedi ngumbe angkuna, aro daot, ngenteng no, dia dengan no, oke. Laguq begitu tengonong betengaq, mah kan dalem nah, ngenteng no. Yang ngeno ilmu agama ini. Angkaq mun de masih ngenang aro daot, ngenda ide masih leq sedi no. Mun de masih ngenang agama, ilmu agama ini daot, berarti de masih leq sedi. Ndeq mana ning bembe. Laguq mun duah betengaq, nah tono, to de tao aran dalem. Ya, intinya bahwasanya ilmu agama ini luas sekali. Nah, nengke muah berusaha ite. Tetu-tetu te berusaha. Laguq ndeq teman engkah tujuan. Ternyata ilang ite misal. Ini atau ndeq ngeno? Ini. Maka Allah akan melihat usaha kita. Mun gitaq ite sungguh-sungguh mencarinya, maka itu akan mendatangkan rahmat dari Allah. Itu akan menyebabkan kita disayang oleh Allah. Dan masuk surga atau tidak, itu tergantung apa? Tergantung rahmat dari Allah. Mun wah sayangin ite siq Allah, tame surga wah. Karena manusia itu masuk surga bukan karena perbuatannya, bukan karena ibadahnya, bukan. Tapi karena rahmat dari Allah. Iya, tapi ite nengke. Ngumbe care akhirnya rahmatin ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bel apa ini? Hah? Oh, ndeq man. Oh, ndeq man tesetting. Kan tekaget deh kayak ini. Penonton wah ise kaget ite mikas. Ya, taib. Itu sedikit mukaddimah ya tentang hakikat daripada al-manhaj as-salafi niki. Mudah-mudahan setelah kita berusaha, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjuki kita jalan as-salaf as-saleh. Pada kesempatan kali ini, kita akan lanjut ya membaca kitab Al-Fiqhu Al-Muyassaru, fikih ringkas, fikih singkat ya, yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fikih ringkas ya, karena memang cocok untuk kita niki yang ringkas-ringkas. Kemarin sudah kita bahas masalah napi rubin, masalah tayammum. Mangkin berikutnya, terakhir, ini bab terakhir sebelum kita masuk ke dalam kitab salat. Nggih, sebelum kita masuk dalam kitab salat niki bab terakhir, yaitu bab tentang al-haidu wan nifasu wa fihi masail. Bab yang ke-10 adalah bab tentang haid dan nifas. Dan di bab ini ada beberapa masalah. Haid dan nifas. Bapak-bapak haid ite ini? Nifas ite ke? Ndeq ulaq. Beken tulak melajarin ya. Hah? Beken bedue ite leq bale siq haid no. Bedue ite leq bale siq nifas. Sedangkan kita ini kan jadi pemimpin ini. Ya, pemimpin harus mengilmui hal-hal yang akan dihadapi oleh bawahannya. Harus. Ya, nah, nengke anak buah te ini gini haid ini. Reni kita kena anak buah ini. Atau sang itu jadi anak buah dua ini. Ya, berat mun si meme jadi anak buah repot. La ilaha illallah. Baik. Nah, jadi anggota keluarga kita ada yang akan haid, sehingga harus juga kita belajar tentang haid. Minimal lah mara beru ringkas, fikih ringkasnya minimal. Ya, bareh beketoan nyonyahno bareh, minimal tetap bejawab secara ringkas. Mun araq siq berat kondisine bagah teketuanang aning ustad-ustad yang mengetahui. Kebetulan ibu-ibu yang dah hadir ini perlu, so ibu-ibu udah tahu ya sedikit tentang haid dan nifas. Pertama, definisinya, apa itu haid? Haid dikatakan di sini dari segi bahasa, haid artinya as-sailan. Haid itu artinya dari segi bahasa, artinya yang mengalir. Napi artinya? Yang mengalir. Wa syar'an, dari segi syarak, dalam syariat sudah menjadi tabiat seseorang. Darah yang sudah menjadi tabiat seseorang. Jadi kira-kira kena seseorang dengan mama atau dengan nina? Nina. Yakhruju min qa'rir rahim. Yang darah ini keluar dari dalam rahim. Darah keluar dari dalam rahim. Ya ampuq ndeqne haid dengan mama. Bumbene dengan mama ndeqne haid. Karena ndeqne bedue rahim. Mun bedue rahim dengan mama behaid ya. Araq dengan mama bedue rahim, ndeqne bedue. Angkaq dengan mama ndeqne gini ini betian, bumbene karena darah rahim. Laguq nengke lueq dengan berlebih-lebihan, nine tepiaq jari dengan mama, mele jari dengan nine. Toloqang diriqne rahim menu dalem tiang. Mama. Macem beangkun dengan, subhanallah. Ya, akhirne bareh. Intine mele rubah diriqne, wah mama, mele rubah jari nine. Cuma mun mate, mubiang kata gi nyolatin nine. Allahummaghfir lahu, atau Allahummaghfir laha ngenten. Ini miaq angkus sere dang dengan. Anu lomboq-lomboq ambek. Baik, kita kembali. Darah haid adalah darah tabiat seseorang yang keluar dari dalam rahim. Fi awqatin ma'lumatin, di waktu-waktu yang sudah tertentu. Ibu-ibu taoqne jelo-jelone. Dia nengno ibu-ibu, ya, ane jelo haid ne, kena siap-siap sugul ibarat. Wah, taoqne waktune. Ya. Fi awqatin ma'lumatin hali sihhatil mar'ah. Dan dia keluar dalam kondisi sedang sehat si wanita itu. Dalam kondisi sedang sehat. Min ghairi sababi wiladatin, dan dia keluar bukan karena melahirkan. Dia keluar bukan karena melahirkan. Ada tiga di sini iketannya. Kita berusaha ini apa, sesimpel mungkin, sesederhana mungkin jelasannya. Darah tabiat wanita keluar dari dalam rahim. Karena darah si sugul dengan rahim ini araq telu jenisne. Laguq nengke tene haid tino sadiq ni te kriteria. Pertama adalah di waktu yang maklumah, waktu tertentu. Maka itu haid. Mun sugul leq bukan waktune. Darah apa aran ino? Mun sugul leq luar waktune ibu-ibu, darah apa ino? Darah istihadah aranne. Laguq mun sugul leq waktune aranne apa? Darah haid. Kemudian hali sihhatil mar'ah. Dia keluar di waktu sehatnya wanita. Berarti mun sugul leq waktune ndeq sehat, darah apa ino? Darah penyakit. Itu adalah darah penyakit. Kan ndeq kuman haid harus, kan sugul ini nih, ngene. Oh, ngumbe kondisi mpe, aku memang kurang sehat, nah, darah penyakit itu. Itu berarti darah penyakit. Dan yang ketiga, min ghairi sababi wiladatin, dan dia keluar bukan gara-gara melahirkan. Mun sugul gara-gara melahirkan, darah apa ino? Nifas, sebelum atau setelah melahirkan. Ini atau ndeq ibu-ibu darah nifas sugul sebelum melahirkan? Ini atau ndeq? Ini sugul. Beberapa jam ya sebelum melahirkan sugul lah. Nah, si sugul ini darah apa ini? Haid atau nifas? Nifas. Kenapa? Karena ada hubungannya dengan yang iketang itu teh. Jaran haid no daraq tabiat dengan nine sugul dengan rahimne, dia keluar di waktu tertentu bukan karena sakit dan bukan karena Jelas niki, Bapak-bapak? Alhamdulillah. Itu haid. Ya, adapun nifas damun yakhruju minal mar'ah indal wiladah. Adapun darah yang keluar dari wanita di saat melahirkan. Adapun nanti istihadah nanti kita akan bahas insya Allah setelah haid. Dan niki definisinya, niki pengertiannya. Mangkin kita masuk ke beberapa masalah. Masalah pertama, bidayatu waqtil haidhi wa nihayatuhu. Awal haid dan akhir haid. Masalah pertama, awal haid dan akhir haid. Piran dengan nine ino gine haid, piran dengan nine ino jeraq haid. Dikatakan di kitab kita ini, la haidha qabla tamami tis'i sinin. Ndeq naraq istilah haid sebelum berusia 9 tahun. Dengan nine ndaraq istilah haid sendeqman usia pire? 9 tahun. Berarti awal haid itu berapa tahun? 9. Laguq inget, tahun di sini dalam agama kita ini selalu tahunnya menggunakan tahun Hijriyah. Angkaq perlu bapak-bapak, ibu-ibu endah, ya, petulis tahun atau tanggal lahir kanak no ngadu tanggal Hijriyah, tulis. Ya, tanggal sekian leq bulan, kan leq akte kelahiran ino, akte kelahiran te ite siq araq leq Dukcapil ino, ino tanggalne ngadu Masehi atau ngadu Hijriah? Masehi kadune. Ya, sehingga mereka cukup wah ino untuk Masehi, cukup ngadu akte ino. Laguq neke untuk Hijriah ini, ite tetulisang diriqte mesaq-mesaq. Anakku fulan lahir tanggal sekian Hijriah. Tulis. Karena ini leq antara manfaatnya bareh. Seluruh hal-hal berkaitan dengan ibadah yang ada kaitannya dengan usia, pasti kembalinya kepada tahun Hijriah, pasti. Oleh karena ibu-ibu, tulis ya akhirnya tahu. Pun nengke si muda-muda no baraq istilah Google, Ustadz Google nengke. Ya, karena tulis tanggal sekian bulan Mei tahun sekian bertepatan dengan berapa Hijriah, ngene ngetoan Google no. Tadi jawaban bareh si Google. Ne ye, ngene Google no. Ini ceket Google ini, masya Allah. Tahu no doang. Yang bajang je paham si ngeno. Laguq si wah lokaq-lokaq kan kurang paham itu. Apalagi mangkin araq arane, apa arane? AI arane. Ya, lebih pinter malik robot jamaq ino je. Ini neke si bahasa Arab ini, ya, karing pepotoang yang no, klek, kirim maning iye, bareh terus sugul langsung terjemahan. Ndeq tetao baca terjemahan, suruq yang baca ya, sugul suarane bareh. Bacayang aku ngenteng no, bacayang itu bahasa Indonesia, subhanallah. Sang jemaq araq bahasa bongkot, rone jemaq. Sang dia tahu. Alhamdulillah. Kita kembali. Jadi wanita tidak dikatakan haid sebelum usia berapa, ibu-ibu? 9 tahun. Li'annahu lam yathbut fil wujud limra'atin haidun qabla dzalik. Karena tidak ada ceritanya ada wanita haid sebelum 9 tahun. Jadi wanita paling kecil itu dia haidnya saat usia 9 tahun. Wa qad ruwiya an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat, dan telah diriwayatkan dari Aisyah bahwasanya Aisyah mengatakan, "Idza balagatil jariyatu tis'a sinin fahiya imra'atun." Aisyah mengatakan, jikalau wanita, jikalau jariyah, jikalau anak kecil wanita itu sudah berusia 9 tahun, maka di saat itulah dia dinamakan wanita. Imro'ah. Naraq kanak kodeq nine, leq saat ne usia 9 tahun, tono, tono taranin apa? Orang wanita. Kanak nine siq kodeq ape aran, Bapak, bahasa bongkotne? Bebeaq masih aran nine. Ndeqne meme bebeaq nine. Nine bebeaq masih ndeq. Nine meme. Ah, nah nengke mun wah usia 9 taun, wah beleq ino kah? Ape aranne dengan nine siq beleqan kediq ne? Dedare? Ah, ndeq dedare ne siq gen merariq ne. Ndeq endah ndeq. Ah, dedare nyalah kene nyalah lalo. Nyalah. Intine, bebeaq nine, mun wah usia 9 taun, tono, tono taranin ape ngene? Dedare, ngene, ngene? Dedare. Ini dikatakan dari Aisyah radhiyallahu anha, laguq ucapan niki ndeq araq sanadne. Sekedar ditulis oleh Al-Imam At-Tirmidzi dalam kitabnya tanpa sanad. Ya, kemudian, "Wala haidha ba'da khamsina sanah." Itu tadi 9 tahun, itu adalah usia awal wanita haid. Adapun akhir kapan? "Wala haidha," dan ndeq naraq istilah haid ba'da khamsina sanah. Amun dengan nine wah usiane 50 taun. Berarti araq masa haidne dengan nine antare 9 taun sampai 50. Amun wah 50 taun, jeraq wah haid. Jeraq haid berarti jeraq bekadu rahim wah. Ya. Fil ghalibi ala sahih, dan tentunya ini fil ghalib, ini secara umum. Ini secara umum. Sang leq bongkot araq masih haid setelah 50 taun ruen araq ke? Araq ibu-ibu setelah 50 taun. Karena di sini di kitab kita mengatakan fil ghalib, ini yang kebanyakan. Amun wah 50 taun, jeraqne wah haid. Bahasa keren no menopause, ngene. Nah. Wa qad ruwiya an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat. Aisyah, diriwayatkan pula dari Aisyah, dia mengatakan haid. Ya, jadi wanita itu awal haidnya 9 tahun, akhir haidnya kapan? 50 tahun. Engke mun araq kanak kodeq, tiba-tiba araq daraq ibu-ibu sendeqman 9 tahun, ndeq nie haid berarti. Ya, sang ye kecelakaan, rune rebaq atau apa? Piran awal kanak no haid? 9 tahun. Piran selesai? 50 tahun. Alhamdulillah. Ngumbe yang kuning kan muni malik jam teberu ino. Tepati ke nengke. Karing sekali ke, karing sekali ke. Al-mas'alatu tsalitsatu, ats-tsaniyatu, aqallu muddatil haidhi wa aktsaruha. Batasan jumlah haid yang paling banyak dan paling sedikit. As-sahih, yang benar, kata beliau di sini, annahu la hadda li aqallihi wa la li aktsarihi, innama yurja'u fihi ilal adati wal urfi. Pire jelo dengan nine ino haid, pire paling sekediq, pire paling lueq. Kata beliau di sini, yang benar adalah tidak ada batasan minimal, tidak ada batasan maksimal. Tapi semua itu dikembalikan kepada kebiasaan dan dikembalikan kepada uruf masing-masing. Engke araq li antare dengan nine haidne lime jelo, araq li antare mereka haidne pire? Enem, pituq, baluq, 9, 10. Ya, pire minimal? Ndeq araq batas minimal. Ya, mun wah sugul ruene maraq daraq haid, maka itu haid. Enggak sejelo tiba-tiba jemaq wah jeraq sugul, bejeraq haid no berarti. Ya, tidak ada batas minimal, tidak ada batas maksimal. Apalagi mangkin ibu-ibu araq arane pil, pil ape no? Penahan haid ino. Ya, pil ino ternyata bau ye sede jelo haid isine. Kadang-kadang gara-gara minum pil itu ndeqne haid selama setahun. Wah, ide ngalamin ibu-ibu araq sing ngeno ke. Ndeqne haid selama setahun gara-gara minum pil itu. Araq nginum pil ino berbulan-bulan haid doang ya. Ya, kenapa? Gara-gara pil itu. Engkau nyonya ibu-ibu, mun ndeq de butuh gati dendeq kah dendeq. Lagi ente puasa Ramadan ini bareng mun tahaid tuna ngene-ngene. Akhirnya dia minum pil itu. Setelah Ramadan, sede haidne. Ya haid Haid doang terus, dina jeraq-jeraq 4 bulan ya haid doang. Wah, gara-gara rubin ini. Padahal ende terimaq haid no leq bulan Ramadan, ndeq de puase leq bulan Ramadan gara-gara haid, mauq kide pahala ibu-ibu? Mauq ye pahala ndeq ne puase ibu-ibu. Kenapa? Karena adanya darah haid. Ya, nah, gara-gara pil ino nengke sede akhirnya siklus darah haid. Sehingga bener sekali niki, ndeq naraq istilah batasan paling sekediq, ndeq naraq istilah batasan paling lueq. Amun siq sugul ino adalah haid, bentuknya jelas, aromanya jelas, ya, maka itu dihukumi sebagai darah haid karena tidak ada batasan minimal dan tidak ada batasan maksimal. Beye ruene niki yang bisa kita baca, ya, lanjutannya nanti insya Allah kita akan baca di pertemuan berikutnya. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Silaq teazan dulu, silaq. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل. اللهم رب هذه Silaq araq ke. Silaq araq siq ndeqman jelas, silaq. No, jelas doang. Silaq mikas. Beriman ite laguq ajaran jahiliyah no. Kadun te beriman. Kadun ngumbe. Hah? Ajaran jahiliyah no kadun pe ngumbe. Ye jari iman no ke? Ha, beriman ite laguq ajaran jahiliyah kadun te, ngene. Campurne ngene. La ilaha illallah. Bahaya ini. Ajaran jahiliyah. Iman ite laguq ajaran jahiliyah kadun te ngumbe engkuna. Amun ajaran jahiliyah siq kadun pe ine adalah ajaran jahiliyah siq nyenyedaq iman nino, make iman ine batal jarine. Ya, misal ajaran jahiliyah, misal ngendeng leq dengan siq wah mate no. Dengan siq wah mate endengin, "Wahai wali fulan, gin tiang ujian PNS ine. Lulusang tiang." Atau gin tiang ujian apa aran engke? P3K, ngene misalnya. Lulusang tiang. Nah, siq nengendeng dengan si mati no nengendeng. Ini ajaran jahiliyah. Kedune ye, make sede iman ini. Imanne sede batal jarine iman no. Iman ini jarine apa? Batal. Amun ajaran jahiliyah ini, ya, ndeq nenjangkan nyedaq iman. Ajaran jahiliyah kadune laguq ajaran jahiliyah siq ndeq jangkan nyedaq iman. Hanya sekedar merusaknya, miaq sakit iman. Contoh mbe contoh-contohne adalah memberontak tipaq pemimpin kaum muslimin. Sedangkan iman ini nyuruh ite apa? Taat kepada pemimpin kaum muslimin. Tiba-tiba nengke ndeqne sesuai, misalkan leq keinginanne, harusne aku mauq raskin 1 ton ine, ngene. Kan araq sekintal seadeqne aku, ayo kita berontak, ngene, ngene. Berontak ya gara-gara beras. Ya, seisi memberontak, maka itu justru, apa ngene, keberanian, membela orang-orang lemah dan lain sebagainya. Ngene, ngene. Ini jahiliyah, memberontak kepada pemimpin kaum muslimin, ini kejahiliahan. Ya, ini kejahiliahan, sehingga angkune siq berontak maraq ngone duniane, akhirnya mereka besang ruene. Ya. Laguq ndeq nejangkan mempengaruhi akhirnya iman itu menjadi apa? Sakit kah? Mun teumpamayang leq minuman, misal minuman, ne iman minuman nine, campur teisi racun. Ngumbe jarine minuman nine? Harus tesaut minuman. Kenapa? Ada racunnya. Ya. Si kedua, misal campurne isi apa misal? Isi idek kah, ngente kan? Masih bau tinem ke? Bau tinem laguq sakit tian ite bareh. Ndeq laguq tejangkan mate, ndeq. Piran tegin mate, amun campur isi racun. Mate ite sehingga saut darah tadah wah. Laguq nike mun campur idek, masih bau tinem, laguq apa sakit? Sakit tian, ndeq temate kah, ngeno. Ngenolah kurang lebih antare si ngoneq no. Begitu jahiliyah ini bisa merusak keimanan, ngendeng ye tipaq dengan si wah mate, perbuatan syirik leq jahiliyah ino misal, maka ini kejahiliahan yang ada syiriknya ini, ini bisa merusak keimanan, mate iman no sugul dengan Islam di sini. Laguq araq perkara jahiliyah yang dia bisa bikin sakit iman no. Maraq ngoneq memberontak. Nangke Ahlussunnah wal Jamaah suruqne ite dengar dan taati pemimpin itu. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa in daraba dhahrak, wa in akhadha malak." Dakaqne pantok bongkorde siq pemimpin no, dakaqne bait hartande siq pemimpin no. Dengar dan taati. Amun dengan Khawarij apa ngene? Hah? Berontak, ndaq mele sabar, lawan dia. Ngene. Mun Nabi ente apa ngene? Dengar dan taati. Itulah dia Ahlus Sunnah. Ahlus Sunnah ya beriman ya laguq masih araq jahiliyah. Ya, jahiliyah nine miaq ya sakit. Araq jahiliyah leq akhlak, contohnya apa? Ngoneq terakhir, apa contohnya ngoneq jahiliyah leq akhlak ino? Rukuq. Nah, ino bawaq memang ino laguq termasuk dia juga jahiliyah. Masih tengah rukuq kene? Masih. Baka angkaq ite ampoq temesi dang bahas ini. Berharap maklum kah? Kan ini temesi soal. Wallahu ta'ala a'lam. Jelas ya, Pep, Mikas? Wah, telu saq DTP nih. Ya, karena jahiliyah nu ya umum lalu, umum jaran jahiliyah. Araq jahiliyah masalah akidah, araq masalah manhaj, araq ina masalah akhlak ngoneq. Wallahu ta'ala a'lam. Oke, silakan. Solusinya, kan tolak bersolusi nih. Yang benar mana? Mana enggak? Ustadz sebelah, kan bagus saran. Ustadz sebelah. Maran ite gawe bid'ah. Yo, kan angen-angen, no. Be ini mik ini bid'ah. Dile bid'ah. Apa yang bid'ah? Kipas angin, pesawat, mobil, Honda. Kan ide bid'ah ini. Aoq, aku bid'ah, ya. Laguq bid'ah apa? Dunia, bid'ah dunia ini. Mik dunia atau ndeq? Dunia. Jadi bid'ah dunia ini ngumbe-ngumbe. Yang dilarang itu bid'ah agama yang dilarang. Timbe no salawat baru, itu yang dilarang. Apa endah si baru-baru no? Pokoknya si baru leq dalam agama ini nih. Tang bareh araq salatne baru carane, puasane baru carane misal. Bid'ah-bid'ah dalam agama ino, ino si telarang. Adapun bid'ah-bid'ah leq dunia ini, ini masalah. Dunia jarane kadang-kadang kadu ngaji, kadang-kadang kadu nyanyi ya dah. Dengar oke? Karena dunia soal ini. Montor kadang-kadang kadune lalo aning kajian, kadang-kadang kadune lalo aning dangdutan. Montor dunia jarane. Dan seterusnya, lampu juga demikian, kadang-kadang tolokne leq masjid, kadang-kadang leq gereja endah. Karena apa? Dunia soalnya nih. Laguq nengke siaran agama ino maraq ngoneq salawat, kemudian puasa, kemudian berzikir, kemudian itu agama itu. Nah, itu yang nggak boleh bid'ah di sana itu. Ndaq miaq-miaq salawat baru, ndaq miaq-miaq zikir baru, ndaq miaq-miaq wirid baru, ndaq miaq-miaq puasa baru. Kenapa? Karena ini bid'ah agama, balaq ni te, leq bid'ah agama no. Amun masalah dunia je silaq maraq beruq no. Laeq kan mesin keneq ni mesin tik, akal lekas ke tik, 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 ngene-ngene. Nengke jari komputer ya. Nengke jari tablet ya. Leq dalemne nengke araq arane Mas Google arane. Jemaq arane Raden AI arane misal. Jemaq apa malik terus berkembang dunia ini, subhanallah. Laeq kan mun tegin ngundang dengan hadir, ulaq ite dateng aning balene mesilaq. Amun mangkin HP, WA, seret, jari wah. Bahkan araq sekali teken, seret, nyebar aning 100 dengan langsung undangan. Teknologi dunia silaq dikembangkan. Bid'ah dunia, kanggo bid'ah dunia. Si ndeq kanggo no bid'ah apa? Bid'ah agama ini si ndeq kanggo. Dalam bid'ah dunia Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Kalian lebih tahu urusan dunia kalian. Ke dalam masalah dunia bebas, karena hukum asalnya kanggo. Tengaken tempe, tengaken tahu, kanggo. Kenapa? Dunia ini. Araq ke tempe leq zaman Nabi? Ndeq naraq tempe, nengke naraq tempe. Ulaq kita beketoan apa dalil ngaken tempe, ngeteng ndeq tulaq beketoan. Kenapa? Dunia soalnya. Ya, laguq masalah agame, ini ulaq tepeketoan ini. Ape bacene isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu dia salam dari salat, apa dia baca? Perlu kita tahu itu. Kenapa? Karena agama. Gak boleh kita berbuat bid'ah agama. Jadi parane ite bid'ah karena ngadu mik, karena ngadu motor, tetunda ya, kena ya. Laguq bid'ah apa? Dunia. Dan itu halal bid'ah dunia. Bahkan suruh ite ngembangang bid'ah dunia ini. Laeq bale no hanya ngadu apa arane tanaq sekeq lante, nengke no due lante, masya Allah. Tang jemaq leq Burni araq 10 lante jemaq ruene, masya Allah. Silaq kembangang terus dunia. Laguq mun solat to ndaq ke kembangang ya. Nengke ite solat subuh due rakaat, jemaq solat subuh telu rakaat ngempeng anu. Laun leq Burni araq solat subuh 10 rakaat, hebat ngempeng anu. Ndeq nie hebat ini aja. Kenapa? Karena itu masalah agama. Agama ndeq kanggo berumbu. Ya, jadi bid'ah agama ino terlarang. Seluruh bid'ah agama finnar, leq nerake, subhanallah. Adapun bid'ah dunia boleh, bahkan silahkan dikembangkan. Lah, sipe. Neparan epe bid'ah gara-gara ngadu mik apa piongkat? Tetumpe, ngono, tetumpe Raden, ngono, ngono. Laguq nene bid'ah dunia. Wallahu ta'ala a'lam. Intine mun tejak-tejak berdebat dendeq wah. Ya, assalamualaikum, ngono be. Ya, laguq mun beketuan, benar-benar ingin cari tahu. Nah, baru ini tebadaq dengan cara benar-benar kasih tahu dia. Laguq sekedar ingin mancing untuk debat, assalamualaikum. Kena wah epe, kena-kena be. Menang wah epe, kena. Menang wah epe. Ya, mun milih untuk berdebat. Adapun mun tetu-tetu beketuan, minta kebenaran, baru te berusaha tetu-tetu jawabinnya. Jelas, epe? Karena pertanyaan maraq ini biasanya kadu berdebat ini. Ya, makanya bilang, "Assalamualaikum." Liwat ah terus. Bilin ni mongkaq. Bilin ngupi. Wallahu ta'ala a'lam. Masih araq bapak-bapak, ibu-ibu jelas ibu-ibu? Soalnya masalah epe bahas te baru ini. Masalah haid dan nifas. Beye niki ruene.